Sentru Foin-sa'e Dom Boaventura Maun-Fahe, SEFOBOM, hala'o Asembleia Jerál ho estrutura administrativu no ezekutivu, hodi diskute kona-ba reformula estatutu, inklui fó pose ba ezekutivu foun. Asembleia Jerál ne'e realiza iha salaun formasaun de Sándalu, Same, kinta-feira, loron 25 fulan Maiu ne'e, ne'ebé partisipa husi estrutura administrativu no ezekutivu. Akompaña mós husi pontu fokál, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu iha Munisípiu Manufahi. Iha Asembleia Jerál ne'e, reprezentante Konsellu Administrativu SEFOBOM, Angélica da Costa, agradese tebes ba estrutura SEFOBOM tuan ne'ebé hahú husi tinan 2010 to'o tinan 2021 hala'o ona programa barak iha terrenu. Abensoa ita-boot sira to'o ohin loron, ita haree susesu boot, buat barak tebes mak ita-boot sira halo. I nune'e mós susesu boot ida ne'ebé mak ohin ita halibur malu hamutuk iha ne'e, ita haree katak uma ida ne'ebé mak ohin ita hamahan iha ne'e. Ita agradese. Tuirmai, segundu, hakarak dehan mós durante ne'e Konsellu Administrativu dala ruma keta halo buat ruma la di'ak ba ita-boot sira durante iha prosesu ida-ne'e nia laran, katak dala ruma keta ami la prezensa, karik, nu'udar ita hotu-hotu hatene, ita ema mak sala, ha'u hodi naran Konsellu Administrativu husu deskulpa ba ita-boot sira. I terseiru, hakarak hatete de'it katak, bazeia ba ajenda ne'ebé ita hatene katak halo ona reformulasaun ba ita-nia estatutu, nu'udar ita hotu-hotu hatene katak estatutu ida-ne'e maka sai hanesan matadalan ba ita, atu regula ita, atu kesi ita, iha ita-nia lala'ok, ita-nia atividade tomak. Tanba ita halo buat hotu-hotu, ita tenke haree mós bazeia ba estatutu. I terseiru, i kuartu, ikus liu, hakarak hatete de'it katak, ita mós atu tama ba halo reestruturasaun ba ita-nia ezekutivu sira. No mós Konsellu Administrativu nian. Ba sira ne'ebé maka eleitu karik labele haluha hala'o nafatin atividade sira ne'ebé mak durante ne'e ita-boot sira hala'o, buat ne'ebé di'ak kontinua nafatin ba oin, buat ne'ebé la di'ak ha'u hanoin tanba atividade sira-ne'e sei liu husi avaliasaun mós. Haree buat ne'ebé la di'ak ha'u hanoin ita husik tiha, i buat ne'ebé di'ak ita kontinua nafatin hodi atividade tomak SEFOBOM nia laran hodi la'o ba oin. Nia mós husu ba ezekutivu foun ne'ebé sei hetan pose atu kontinua atividade ne'ebé hala'o ona no ba programa balun ne'ebé hala'o ladún di'ak presiza halo avaliasaun no husik tiha. Mezmu estrutura Konsellu Administrativu no estrutura ezekutivu tuan la hola ona parte iha estrutura foun, maibé nafatin iha prontidaun hodi apoiu malu iha futuru ba atividade sira bainhira presiza. Enkuantu jestór manajer SEFOBOM sesante, Antonino Doutel Sarmento hateten, liuhusi Asembleia Jerál ne'e hodi deside fali estrutura foun, hodi garantia organizasaun ninian funsionamentu ba dezenvolvimentu. Ohin simplesmente ita hamutuk iha ne'e atu halo AGM ida, Asembleia Jerál, para atu oinsá maka ita bele hatene reforsa organizasaun ida. No iha organizasaun ne'e hodi hatudu estruturante sira ne'ebé di'ak, estrutura sira ne'ebé mak garante ninia funsionamentu da organizasaun, para bele fó nia kontinuidade ba dezenvolvimentu umana, liuliu dezenvolvimentu ita-nia sosiedade foin-sa'e sira, no sosiedade em geral, i também ita-nia natureza iha rai ida-ne'e. Tanba ne'e maka atu hatete, ha'u sei halo ha'u-nia diskursu kuandu bainhira ita-nia, saida, AGM ne'e la'o ita formula tiha estatutus, depois ita bá iha ata-ata sira, hodi harii ita-nia estrutura sira ne'ebé ita sei renova. Hotu tiha maka iha tomada de posse, depois foin bele hatete ha'u-nia servisu tomak husi 2010, husi susar ho terus, Hodi mai to'o iha oin ita bele haksolok iha fatin ida ho dignidade, fatin ida ne'ebé bele ita hotu ho espíritu ida de'it atu kontinua servisu ba ema seluk nia transformasaun. Tanba ne'e, AJEM ne'e importante, ida-ne'e ba dala rua, ita hahú iha 2014, ita estabelese ho prezensa Caritas Austrália nian, estabelese ita-nia estatutu, ho ita-nia ema tékniku, kualidade, ida señór Zekalino, iha 2014, mai 2013, mai hamutuk ho ita, hodi formula no tama ba 2014, ita hodi ba rejistu iha fonte, iha notariadu. Entaun, ohin se ita hakarak iha nia kontinuidade da vida organizasaun nian, entaun ita tenke haree uluk nia matadalan sira. Tanba la iha organizasaun ida ne'ebé ita halo por ita-nia kaan, mak ita bele halo, lae. Organizasaun sira ne'ebé mak ita harii, ho ninia sistema, no ema sira ne'ebé maka hola parte iha organizasaun ne'e, atu moris de'it tuir ninia sistema sira. Para labele uza organizasaun para atu privatiza organizasaun ba ninia personalidade, ba ninia família, ka ba nia saida. Entaun ita tenta posivel iha organizasaun sira hanesan ne'e ita tenke haree. Nune'e iha Asembleia Jerál ne'e bele iha krítika no autokrítika ne'ebé iha hodi hetan formulasaun ne'ebé di'ak ba estatutu SEFOBON ninian, tanba estatutu maka dalan ba organizasaun no susesu ba ema sira hala'o servisu iha laran. Pontu fokál Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu Munisípiu Manufahi, Lívia Maria de Jesus dehan, tinan ne'e ba jerasaun ne'ebé ho idade 35 ba leten ona tenke troka. Bazeia ba polítika Sekretáriu Estadu Juventude Desportu nian katak tinan ida-ne'e sei iha masinizasaun ba sentru juventude hotu iha territóriu Timor-Leste laran tomak. Sentru juventude iha 12 munisípiu, no mós RAEOA, no mós sentru juventude rua ne'ebé maka eziste iha munisípiu Dili. Entaun, ninia kritéria masinizasaun maka hanesan natureza rua ne'ebé ita sei la'o hamutuk. Atu dehan sentru juventude ida ne'ebé maka governu harii, ne'ebé maka liuhusi SJD durante ne'e, hanesan sentru juventude, hanesan entidade ida ne'ebé maka sai hanesan fatin, espasu ne'ebé maka halo ona empoderamentu ba joven sira iha munisípiu no mós asosiativizmu juventude. Ida-ne'e ninia karakterístika, natureza sentru juventude ida, i ita mós iha sentru juventude ida ne'ebé maka harii nanis husi grupu ka indivíduu balun, ida ne'ebé maka parseria ho SJD, hodi halo servisu, presta servisu ba joven sira. Entaun, masinizasaun ida-ne'e bazeia ba Polítika Nasionál Juventude, ida ne'ebé maka ninia kritéria, joven sira ne'ebé lidera tenke iha idade 15 até 35, hanesan mós, bazeia mós ba lei suku nian. I ba estrutura jestór ida ne'ebé maka idade liu ona husi 35 ba leten, ita konsidera hanesan sira-ne'e hanesan gradua ona. Entaun, atu dehan, iha konseitu rua ne'ebé maka ita sei deside hamutuk. Ida maka konseitu Youth Lead, katak estrutura jestór ne'e tenke ho idade joven. Hanesan ohin mensiona, servisu ba juventude sira no ida mós tinan liu 35, maibé nia parseria. Partisipa iha Asembleia Jerál ne'e maka estrutura administrativu, ezekutivu, formadór ba lian inglés komputadór, no kursista ba lian inglés no sira seluk tan. Husi munisípiu Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.